Rero use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na omurigerere chinsani nya chia bana maraga bahali tukaliga alia tukaliga lia ichuma tariki ibere motienyi no yoga tano mwaka wa 2025 chinga kia mangate ka chinsemo na jande agente koneke wa mwanchwa omurigerere keneke unga chinsa inya chani gongoro kwaro ni ototo nyangiri kurwenseme menyeriro ni gakoro kwa Wilson Makoli na ekeonga chinsa nyeni gotoko cha kalimulioka netaro yomwasiri omokoro ase igosa inse ya serikali ya omurai bwenso kana umusike urumwe Kenyatta Dr. Fred Okengo Matiang'i oyu obwate ganga yokurigero kyo burai bwense asabo chale bana mu mwaka wa 2025 litukolia lero nigo umusike Fred Matiang'i anyara kubaga gutara chinse mo cha gusiana mono chi county chansibere county ya Kisia mune county ya Nyamira asanyara kuba gakumira na amo na bananchi na kubakwanira nabo igo bali banyara kuba bagutara nere asetare iyo ngamo no mugavana we county ya Kisia umusike Paul Simbarati mugavana we county ya Nyamira omusike munyeribo egati abare banda bange nigo umusike Matiang'i era chinga chikoera huna nigo bananchi babere bakumulikira cyo chumbe chinyike chikomuganira na Kenya na koligia ekero kyo burai bwense gosukubwatana na amo na barai bande eligosukia ense ya Kenya mutwe huna gotubumanyia umulikito Daniel Ontiri. Magega yuko ire na iga Kenya kurwense ya Amerika amatuko make haitire juma ya lero nigikirana asorogongo rogusi asetaro yokoreria bene ganga yokorie kerugo kyoburai wense asobochori bogocha no yongo kwanira no yokabero mwaziri w'uburendi bw'ime Dr. Fred Okengo Matiang'i
Mapema lero Matiang'i nigachaka rituko riaria asogosanga na bamenyi bakijauri miyebonge ya Borabu hase kaunti ya Nyamira otara gwika sensemo ya Keroka kiumbu ime yomocho bosongo Kemera Nyamira Kerenyo gati yechinsemo chinde chinyinge asa bomenyi kurwa sorogongo rwobusi bamwaligania no bwanchani aboigo besokya sumubaro manene no mogoko ase tariga Matiang'i taringe bweka nigo atarisigwa na barai au igati abo umugavana we county ya Kisii Simbarati Amos Nyaribo umugavana we county ya Nyamira umuseneta we county ya Kisii Nelia ya Nyamira umosike Clive Mbanigisairo bunge kurwa Kitutu Masaba Anthony Kibagendi igati ya barai banda bange ukwana chinga kecho Matiang'i horelia bene eganga yoko murusio mosike ruta service jawono mwategetentebenga ntayalende erinde muri omumanye ko bangabona mokondika bono nekwanire njibwe ko monyene oteba Kenya nebwateme chande mingi na neganetie umurai bo magendro obomo na otabegeti amagania ye omonyene mutwe. And we have many challenges. Let us not pretend. We have serious challenges. We can very easily be tempted to against each other. We start beating each other, to be divided and to mess ourselves up and destroy our country. I want to ask you, my fellow citizens, tafadhali nawaomba tusipoteze imani. Let us not lose hope in our country. Tukae na imani. We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno ili nchi yetu iwe sawa sawa. Chingaki chitariyo nigaburia basaye korwa sorogongo robusi na Kenya ngima kubwate bibande na kwelikia bona bakichikura ekero chingaki cheikire na buna ekigioka na kikirwanero kyogotwara Kenya nya asoborai kuna momanyete injego na ikwemere ya serikali ngarjangarutie ga opinista atinga susure ga ziga miaka 10 karaera na bande mbachite bare serikali barororo mbabwaterite ngori yabo bakolema so tokararatika tokire ndoja gutamerwa ngani ntwaje ko adistawe zibakolema rite ngori yabo njenga genda gukora imirimo aso mwaka yo moetire kuri umwaka uria abantu bamintu tigamba tebie kene tinana korora korunyiburwa buna abantu bakotomera ji message bakotomera mangana aba pastor bakotomera ji samo ne bungo abandi bakorecord ebintu ebyonzi bine narigirio monto consultant to komba itoje korozige ta hasese mwende harati nigagokera umubaro wabamenyi asorogongo rwogusi abaikirana komwaligania Matiang'i omenta buna chinga kicheikire omogusia bwenerete kura. Mheshimiwa Matiang'i, hawa hawajalipwa hata ndururu kuingia hapa. Mimi naomba ndugu yangu Fred Matiang'i, tunataka tukwambie, toka tembea Nyanza, tembea Rift Valley, tembea Coast, tembea Central, tembea Eastern, tembea Western, tembea Northeastern, tembea Nairobi, na uhakikishe umeongea na viongozi wote wa nchi yetu, tuhakikishe kwamba tumetengeneza Kenya ambapo sisi pia tunaketi katika meza ya uongozi. Mwatentua watu mwaka nyachae toka motugekera around yeye mnatogo tugekera Matiang'i ntaetemba sabe mwensi oso wanje kwaino montonde bwensi otake kura onganye korugusi around yaikire 9 togo tacheme saigoro. Mugavana we county ya Nyamira sensemwe nigaburia Matiang'i abwatesigwe niyo nero ya benjili yaringa setariga litukoligima. Unataka Matiang'i aulize president inua mikono muonyeshe
Ya mwisho, tumpatie ruhusa aende kutafuta marafiki watusaidie kwa hiyo kazi ya president. Kama mmekubali, inua mikono. We expect that Fred Matiang'i will fight for us and fight for all Kenyans. We believe he's qualified and he is a good man. Kurubudire gataseni kya tembe kurega se kaunti ya Kisii litrene ngoruko Daniel Untiri. Mwanjo murigereri kubwatakana amone taro eyo ya umowasiri yo mukoro musika Fred Okengo Matiang'i ase orogongoro gusi nigo ababwatani ebe kiombe gotebe kiama kia Jubilee kurwase county ya Kisii banyaga bagwesokia na uyakere kukobuna kia mekyo na kyo umusika Fred Matiang'i abwanda gutumeka asobo chorio wonne mwaka bwechiri ubere na 2025 asako tabone kia mekyo na kia mekane na kia makere ase ense ya Kenya engima. We thank Dr. Fred Okengo Matiang'i for coming back home and accepting the request of the community and the Kenyans at large to run for the presidency in 2027. 2, we thank the Jubilee Party under the leadership of President Uhuru Kenyatta and Secretary General Jeremiah Kioni for endorsing the candidacy of Dr. Fred Okengo Matiang'i and the Jubilee Party. And 3, the community, that is the Gusii community and the Jubilee Party in Kisii, now offers Dr. Fred Okengo Matiang'i to Kenyans and the leaders across the country to make coalitions and the friendships that can comfortably win the 2027 general elections. And therefore, the Jubilee Party in Kisii County wishes to warn leaders who have had the tendency of insulting the community to stop forthwith and respect Dr. Fred Okengo Matiang'i. And lastly, we agreed as a party that we urge the community and the Kenyans at large to register in large numbers with the Jubilee Party as this is the next government. Etwagokire twabero moko monene buna chairman umita somire na mangana twabekamo twaranga tia toicha saba mo secretary tonya bekamo tonya kwanda sobomo sabomo gakoturusiro bosoku nere toganyirete nande twamanyorere ntubuna bangina gusiengima etutagete toichamo nabagaka abaito batubwatsi tosumo mo gakoito Matiang'i na kusudi abe president ya country ya Kenya abantu bonse be bamwanchire na era batagite bona ntwa bagusine ntu twanchire twensi bitu amwando sirirero tigabona agende mutu aliye service kubinde na kusudi tobwaterane 2027 nere president yetu kuruweka Kisii. Togote banga Jubilee Party nere bugate a national outlook. Ekara togote agantu bugate presidential candidate ole chinkurubune cha Matiang'i. Igata gete gutware party eranyare ko bugate outlook ya Kenya. Abantu bonse bakora kibago soima. So igo otoko encourage abantu bandi bonse. Aba Kenya bonse asa sebabeta batubwate si Kenya asenginjo tutayete gukora tutayete gukomboa Kenya goitera asobugambi orabe ubuya at State House wa Fred Okengo Matiang'i na ituna basae twachiramo tutagete tokonye mushimi wa Dr. Fred Matiang'i atore torobo sera seita abantu twachayirwa matuko obora ibwachayirwa matuko abangina babwate mechando abagakamba bwate mechando bonege ntona kani abana bamito bagusi tobwata na muto chama torosio buya no braibo buya. Mo wasiri wechisemi musike Julius Migosi ogamba alitukuria lero nigaikarana asinse mwache Nyamira ndamono ase skuru ya Nyaisia yugotoka eme ward ya Bugichora bunge ya West Mugrango county ya Nyamira atanyarukaba gagochakia obwagachi bwenyomba gosibwa magacho yobotelibwe skuru gosa administration blog na boigo kwigora enyomba ibyo gutumeka asemerobali aho ime skuru yo gati abali banyakaba kosanga amo no mwasiro yo ngamo no mujumbe bebunge ya Kitutu Chache North omoske Javet Nyakundi mujumbe webunge yo ya West Mugrango omoske wakiri Steve Mogaka egati abarayibanda bange asabanyakaba bakorwa chingwana chabo anamona kwegerera serikali ne muske William Samoei Ruto kolengano mwasiri Julius Migosi ogamba nigatamuna bono igachinga kichiga nigo amugusi abwenta kosegeta serikali ili rabisi linde anyale koba gakendete konyora ebitoki gosega kente konyora engeria kurwa serikali.
ase omuyega oyo bwa magenderero yo gusira chisemi ase bunge ya West Mugirango abwase engana igoro yo kugania muruzi wa aroro kwikiganja kya NGCDF abo basegeta abana inchi ewikenya gutara goikazi cyobisi cha NGCDF eryo kurwa ebirengerero byabo igoro yekiganja ikyo gose kogenderera kere gose getuguterware ile pesa ambayo inapita kutoka kwa ground watu wanaishi watu wanaipata wanafunzi wetu wamesoma wale ambao wangeweza kwenda madarasa mayatima wamesoma kwa ajili ya hizo pesa madarasa yamejengwa kitu kingi kimefanyika mpaka wanafunzi wanakaa wale wa primary ukienda hapo makao yamepatiana kisodo leo sababu kuanzia Jumatatu gomtagete mogororoke togelega lyosi ya CDF eform rero tuwichoria ukobori bunga CDF eseni kwe usebe kwa sekatiba ogendo ichorie kakyo bekera abana batolere TSE mwana ta seni bunga nesa uyata nyora CDF kwa bwana ni hii CDF inafanya kazi nzuri. For the record, we are in support of it. In fact, I think the issue should not be removing it. I think the issue should be adding on to it. Aiga basabire abarai bagusi kogenderera kumubwatsia umuwaziri oyobwe kisemi puna enjira eyemo yo kogenderera konyora amatoronge korwa serikali eregeti na ino mane ngakina bagusi ekero kubwatira kama ndogo tubomano ino kokungaba talemusa twatwemusi bakaturakutaranja tutige togana ubwata mabere akoleta sukuru tendo na kotiatu mesa lero ngomba tubiri bika togenda kutara tutige kibeza tukotara kwani azimi kumpara bana kwani bakati mabali ni bakati kabareke ekekera na tutige togenda kugenda bia bia tubwatira atorane twesi yabo kubwatekana na magenderero ayo ase bunge ya West Mugirango nigo abarai abo bamuganirie umubunge o West Mugirango kogenderera gwikirania amagenderero ankabuna ayaiga chingaki echecho baganirie abagusi koba abangaini kubagenderete no kweroberia kwabo osio bobochori bore bosio lakini kubuachukura negasengo so ili elements abono ngatara barati uzora abasomo pale kanya abati hand is what is better than 9 in the push Kinko reporter Gatembe korwase skuru eyeiga yoboroso ya Kebirigo egotoka ewodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefa Tigad Gesemba na mwanjo muligererie niga bakenya bagente gosegetwa kwerikia ase unakubwata ebibande nenjira yayo kuyarigania asobachole banne bu mwaka wa 2025 nebere ase ogochia kwane kyabona kunyara bare kokora amonchireri na kurusia ngosina gonchereria oborai oboria buratoke bore obobe iga niga kwano chinsemo chia kanunda jingaki abasae na bali batubwati bande bagente kwerikia inse iyo borai bwaye gose omoroberio nyare kwa gosegetuna Dr. Felix Atisa oyo ogochia koligie kerogo kyo bojumbe imeye bunge ya Kitutu Chache South munago tumanye muri kito Diponi Asanya
Kwatike bande mnantu abangina go bigo tokonya nonya na asibi umbembiri bya serikali okonyora ngota bwatie kebande tokonyara gokonya kara abamenyi ba Kitutu Chache South nigo bono bagokeire ogwesokia wa Dr. Fred Matiang'i uchukurwanirira ekirego ky'oburai bwense asobochori buri bosio ngana bono yabairire barabugwesokia asobonge elio kwerikia kubwata ebibande amboka ogega igonkoira ngambi ya mono Dr. Felix Atisa atorenteire amangana ayo kubwata ibande abantu nabange bacandikire cingaki cintambe batabwata ibande leta ni gango sakarinya mwaka wese kinyiruki abonyagatani aigani gatore kanunda asengende yesuburi yebibande ebyo omwesimi wa Felix Atisa abaire kago tokonya gotoretera twabere tokubwata ibande bya satambe munabone district yete ya Busongo terianga mona intwe lakini bono igonkwira niribageringa bya mone kiaro toreteire rero gaiga angena nka Umuroberio obere goko eno nwabosa utali wakanira kende inse yoboteneneri wa Dr. Felix Atisa Omo registrar o Kitutu sub county nigo abagakwerera obuya bwokonyora ebibande buna abananchi Chenko kuwilta ukindo monda igo Internet sub county ya Kitutu Central mu registrar n'abantu beitonda itoko batebi engenche nene yoko baneke bande munayo manyene neyengencho ekiagera ekebande nakyo wakere kura ekebande nakyo korwara wasabunya gitari elio kubarua koba omo Kenya nerebu yakiro yomo kwerikia na kutwara ekebande nigo kerege ntokia muimu eyine nguba yawo kwirendera cinjera cyose nekerura agani nonyo no gutaka gochora umugambi umwe kubwate ekebande nabo komochora ekebande ne nguba ego chigotokonya ase chikura chire motwe tochora umurai ekira kiege ntokia mana Chinga kibono omurubiri gakonyora obekeru chibesa cyogwakanira eli konyora ekebande bande is free mbosa nande bosa especially egobire bosa sabana bari batanya kubwata gusomuntu bwensi utanya kubwata umugambi omanene oitoruto na arusi chibesa chiritu agakanire igo abana bari batanya kubwata igobire bosa lakini oli otugutete igo wakane fue mo no oli otaite go change gende gionsi gesere getase certificate nando wakane erwe mo Chingaki echecho mu assistant chief sub location iranda Charles Nyoso igasegeta abaibori korobya okogenderera kwa bana baba samatukari bosio unabona abana bange bana scholarship asenge bana batawate ibande abade basa teletioka yetanya kumwine bana scholarship unabona help ntubwate challenge yabo twate ibande kwa nyaru mwata kanya kwate kibanya tubwa mwantu kwate kibande igo e bidding atura au mwibuli kibande tumara cha ko mwanafunzi kibande igo mwibuli bigie kibande kyo mapema erindegaro nya kwene mwana one yanyo kibande in such cases konyora abana bari kintakana ngotaka toro muntu mwiyure close abakonye omwe photocopy yawo gari kumulikinga na yole guardian yayo tuale birth certificate y'umwana tuara nekebana kuripotiri kitasenikia ukyo gatembe kuriga school ya secondary ya Kanunda egotoke meje ward ya Nyakoe meje bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii litiri na igonkoro kwa Dipon Asanya Anjumurigereri hoikira na tokorera kionga chinsa inye obotuko bwa rero chini gongoro kwa runo toto nyangiri kuranza mumenyerio nigakoro Wilson Makoli na boygo transmission nigakoro ku afila Kareli nde ni gongo tigasinza maya kabero nyaka bakonyoro bosemi bwa gatembe kurwa somgaka ocho inyambasura na boygo otuare obotuko bya Pagaka ninjo, ninjo rembe, ninjo darome, mangana mazi, pagina ninjo. Unyangora mangenga, akangenga chia musiori. Ene nkwana, eregatiyo munyalibali no mubasi, ngati bali kubuna, bali kubuna endemero bali kubuna obubui bwange njogete. Igabona unyangore, nabangengete rendi chia musiori nkorwali bo basi. Akangenga chia musiori, ekagera rende chigachaka igo nigo unyangori ge rwanderete ekoro mubasirende go ine ngane bwate kaina mangana ali amakoro abwate na babasi nabanyali bali unyangore
nere monye nere nyali bali onyango le kamba nane no yo bono musioli bono nere no mubasi nere no muntu wetenete senge njogete bono ataka gutiema na lendi chinguru onyango ra mangenga akangenga chia musioli Bagaka ninjo, ninjo remembe, ninjo darome, ninjo mangana man, ninjo bangina ninjo. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingagi ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uragania bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sechi namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ekeruye ikiri eikendi agotekwa habuna chi kendi chinde uboita bogo tigiri radio nubwansu bukoigwa iwe buna naure yumba na mashabik numero video okole tuwasemule nere Polycarp okara uchakira chinsa isaro nibire chimubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama bogusie. Shah Ceramics nigobago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emeronge toto nigo kwa grout kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size and onse
niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703 943972 ajirago cha aseduka ya Abere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu ao inyuranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi.